Tere tulemast! Kasvarimaale tulemist on juba tervitatud, Orjaku mäele veel ei ole. Ja täna oli graafiku järgi on siis enne avamist on siis siin ringi käimine ja üks osa sellest oli siis siin Orjaku mäel linnutorni vaatamine, aga selle samal ajal oli siin ka veel teisi käimisi, oli vähemalt kirjas. Minu osa on ja mind paluti siia Orjaku linnutorni rääkima sellest piirkonnast ja sellest kohast, mis koht see on ja miks see siin on ja miks see üldse siia ehitatud on ja kuna mina olen selle piirkonnaga ja nende tegevustega mitte kaua, vaid siin noorte inimeste järgi võtta kaua tegelen. Kui mina kunagi tulin Hiiumaale, seda aastat ei tahaks enam öelda, aga tegelikult see oli 72 aasta. Ja tööle läksin ma kohe Laidude kaitsealade ja oli Laidude kaitseala juhataja 25 aastat taustaks. Aga samal ajal paralleelselt oli minu piirkonnaks Antika Käina-Laht. Nii et tegelikult siis oli kui Kallas Juhan veel siin elu elas ja tegevses ja linde vaatas, kes aktiivselt hakkas 62. aastast juba linde uurima. Ja mina olin siis pidin järeltulejana võtma need üle. Aga Kallas oli veel väga aktiivne, nii mina tema tegevustesse palju sekkunud, ainult püüdsin teda aidata. Nii et tegelikult 72. aastast, ütleme niimoodi 2 aastat tagasi, ma olen aktiivselt suhelnud selle alaga, aktiivselt linde uurinud, 3 kaitsekorralduskava teinud sellele piirkonnale. Ja ühesõnaga, ma olen absoluutselt kõik läbi käinud, kõik saared ja linnud ja taimed ja elupaiga tüüpide kaardistamine oli viimane ja kaitsekorralduskava tegemine, see oli juba kuskil 3-4 aastat tagasi. Nii et ühesõnaga selline seos on mul selle alaga olemas. Ja üks selle tegevuse tulemus on seesama Orjaku linnutorn. Kui tuli täievoliline Eesti Vabariik, siis olime, mingi osa või oli võimalus Rootsis tudeerida ja ma olin 2 nädalat looduse hooldust ja korraldust õppimas. Ja seal meid veeti väga palju mööda neid kaitsealasid ja igal pool on tavaliselt linnutorn. Ja siis ma tegin visandeid ja jooniseid ja siis oli juba see Käina-Laht ja kõik olemas ja ma tegin siin seda mingi europrojekti järgi mingisugust õppeprogrammi. Ja siis ma mõtlesin, siin peab olema, siin on nii huvitavad daatud, peab olema linnutorn, aga et milline teha, siis oli 4-5 visandit ja oma meeles ma tegin nende, mis ma seal nägin, 15 torni või rohkem veel, tegin oma meeles kõige geniaalsema. Mõte on selles, et torni saab kasutada ka öösel kell 1, tähendab torni ennast ja maja saab kasutada, teed lahti, saab ekspositsiooni panna, kuna seda päris lahti jätta ei saa ja samal ajal saab õppetööd läbi viia loodustunde. Nii et ühesõnaga ta on ja ei ole mitte üks torn ja kõrval maja, et mis mõte on torni all tühi ruum jätta. Ma täitsin selle, et sellist ühesõnaga ei ole ma veel näinud, aga kindlasti ma olen muidu kõik olemas. Aga üks oli, seal oli tehtud nii rumalasti, olid jalad tulid katusest läbi. Ühesõnaga see oli visuaalselt väga kole. Et selle maja projekti nagu ma joonistasin ise ja siis muidugi arhitektid tegid selle tehnilise osa. Et selle, ja Ruuben Post oli muidugi selle algataja, tema ajas välja Euroopa Liidust rahad, nii et siit kummardus PK-le ja Ruuben Postile. Ja tema minult selle tellisel ja Ruubeniga meil oli väga ülihea ja aktiivne koostöö. Nii et selline taust, et sellepärast on selline asi tekkinud ja nii suure mahutavusega linnutorni minu teada Eestis ei ole teist. Tähendab, on mõningaid torne, aga siia mahub busside rahvast üles, selles oli arvestatud. Et tavas, kui gruppi vastu võtta, siis rohkem korraga nagu nii ei suuda hallata. Ja see maja sai vastu võetud 2001. aastal, siis oli meil selline minister nagu Heiki Kraani. Tema oli ise siin, lõikasime selle lindi läbi ja mina sain ühe kuldvõtmekese selle eest, et ma võin igal ajal, kui mul on soov siia torni tulla ja see võti, mis on mul senimaani alles. Ja kurb on muidugi see, et algul me punnitasime, et seda lahti hoida ja rahadega ja nüüd on viimase 5-6 aastat tegelikult seisab kinni ja võimalusi raha kahjus pole leitud. Aga tähendab, ülemine osa on ikka lahti, nii et pool sellest töötab. Ja tema tähendab külastusaktiivsus, kui inimene oli
algaastal, no muidugi konkurents oli väiksem, võrrelda ei saa, oli 5-6 tuhat inimest selle ajaga, kui inimene siin istus 4 päeva ja päevas 5 tundi. Nii et selle külastavatu suvel on, ma arvan, kuskil no praegus ka 5-6-7 tuhat. Nii et see on koht, kus on mõtet edasi arendada ja uuesti ta tööle panna. Nüüd, kui oli see Hiiu Volk, siis ma lubasin, et sain vallast kirjaliku taotluse load, ma võin 2 päeva lahti olla ja ma olin siin 2 päeva 7 tundi ja selle aja jooksul käis lihtsalt juhukülalisi üle 100. Ja ma vestlesin, see on müstiline kogus ja kui palju toredaid inimesi see koht koondab. Ja sellist visuaalset vaadet, kus on, siin on tegelikult 5 lahte. See on unikaalne, hakkab Jausa lahest, Käina lahest, Aemla lahest ja läheb edasi Kassari lahest ja Õunaku laht veel. Ja kõik on sellised madalad lahed ja hästi elustikurikkad ja see elustiku üks osa on linnustik ja ka kalastik. Kuule, kiitsin on veel küsimus tervitke. Ja. Küsi ise, ma ei kuule muidu äkki. See, kui see üks lind võtab omale uue naise, näiteks vana naine tuleb 3 nädala pärast tagasi, kas ta siis võtab ikka vana? Ma saan aru, mure on olemas, aga mul puuduvad andmed selle kohta. Aga üldiselt oleneb liigist, kui kaua keegi ootab.